babu wetu we, babu we, babu wetu bana ukupa. We, babu wetu we, nyama we, babu wetu bana ukupa. Babu wake ndako kuredada wenyewe, nyama we, babu wetu we mukuke we. We, babu wetu we, wa mtoto wetu we kama wamukuke, babu wetu bana ukupa. Wamba mbaka imbirira mbayanga banyereweyo, nyama we kasuma natironyera we mukuke we. Mwanisangara we, we mukuke nyama we kongerera kureka banyereweyo, mwana we zakureka jemabenge we mukuke. Nisangara we mukuke nyama we nyama na we mwana leze jamwenge we, nyama we babu wetu we mukuke. Nyama we didi kasari makudu we, nyama we nyama wa babu babu kire we, nyama bote babiro kutira kuwe mukukake. Yeri yaram nyama we abikero mukuke bira wana ndibetu mukuma babaku kutayo babiro babiriza kuhuki mukuke Waka babana, waka loka birira mbukuma, waka loka barira bachamuka, waka loka birira musore, waka loka bana banyere, waka loka bakuboti. Ulaka nawaje, kuhukuke wakanyera hakumajira musango, kuhukuke. Angaike uzuri wako ndio umejitokeza sasa, mashallah. Yule ex wako lilikuwa gali shetani, walai lingekuwaga lile.
wa chini ya jua. Hata huyo wa kwako ni mzuri tu bro, tatizo haumgharamie. Wanaume ambao wasiojua kugharamia wake zao ndio mwaka wenu. Naona mwaka huu maeksi watajinyonga wala. Wamama wa Yuda tatizo haugharamii. Jane kadosho mwana we nabosi balegamire Rachel kalegamire Irene mabusheni we Jije shema kumulimo Ikro mushimo stiloru Jiste busheni murumanga
Seka haro na musaba hakukazi. Gaza Christophe Kamanda. Família ya Rienzi Buzi. Família ya Madiangwe Buzi. Kuyumpe. Ndirawani John Bashangwa. Na Emmanuel Kabumba. Luheyo. Vitale Kahifo. Gaza Jile Kanjira umuhesi Kivu. Gaza Marius Nipandasi. Aguma na mwira wefu. Kaparali Michel. Zine zabe fubande pite mukavu nengoma. Abana barushisha hamuri mwese. Abana baciri mwami mushi. Shigajenuya. Abana basangana na Rusombo. Dafa Jiste Karai Mirawani. Titi kubali wabo Magaji. Metre Marcel Kamu. Romeo Materanya. Tuzene hapo wa muntu yanaliwa muntu. Neri umuguma kena. Ngali kwa takamule changu wabo. Wakamusha muhena maguta. Wana muhehano. Yanike ndatabaye Magaji. Idera wakumushondero chango kumusinda. Chris Kalire Selekome. Steve Kanani akawa kesho. Bera yaibae Omojaonera bole Mama wa Yuta Yaibae Omojaonera bole Yaonera bwe Yaibae Omojaonera bole Yaonera bwe Bera yaibae Omojaonera bole Yaonera bwe Yaonera bwe yemjana Mbele muhirwa chaula Imwa au Biyanja kula malungu metu Wilocha bitu ita abata Nyota ya ishara ile jiri semeka semi tashuka mbubembe joi yaula sasa iyo nyota ya ishara hiyo tu yebe na benu ya yadi na misao imushiri mumanya umukira bitu umbwe abata benu basolo ba musolo cha misao machina na tote mubongole benu basolo ba musolo cha misao machina na tote mubongole Eko Bosoka wame solo kamboto Ulina mto Iwa mjari Tushimu ya kwa betu sasa Abeta Bosoka wame solo kamboto Ulina mto Iwa mjari Munde Wakizazi kipya Tuine ngoma sasa Abata Tuye Ilo mambalo kwetu lulu Iwi ngoma yetu Isekule Abe Ye Abata Abata Tuye Aine ngurube Jetana karuma basha seba ine ngurube Jetana karuma basha seba ine ngurube Jetana karuma basha seba Jetana karuma basha seba ine ngurube Jetana karuma basha seba ine ngurube Jetana karuma basha seba Jetana karuma basha seba ine ngurube Jetana karuma basha seba ine ngurube Jetana karuma basha seba Jetana karuma Babembe mule ule yao Awi ya ina sasa Doi Isekule Wamake bata Iye suba ya kwetu Iye suba Kalebya bule Tuye
Ebonde vika yusi. Yip. Tipa bendera. Awa isi. Tuye bama. Omye wembe. Munde. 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 Sema Kiswahili. Sema tu mama. Mie najua Kiswahili. Nataka kuwauliza. Sasa hii music mnaisikia? Mie sisikie hata kidogo. Music. Vile wanasema, vile wanaimba. Mnasikia? Balisema nini? Mie nataka vile vyenyewe wanaimba, mniambie Kanyarwanda kadogo. Mkinyarwanda kidogo ndio anasema. Mseme Mkinyarwanda. Na mimi nisikie vizuri. Sema utakuwa unataka hii mwimbo inatoka kuimba hapa. Inasema juu ya bale benye beko na barafiki. Rafiki wa kumacho lakini rohoni ni nafiki. Inshuti zo zigaragara. Sinja. Bamaze kuririmba. Ivuze gutya barya abantu bafite inshuti. Iyo uri kumwe n'inshuti yawe akwereka yuko agukunda. Ariko mu mutima wiwe ari indyarya. Jo bakasema mweye benye muko munapeleka busutwa kila sehemu. Mwebwe mujya mutwara amajambo yo kubesha. Kuri ahantu hose mukagenda mubesha. Chini ya miti mwanze acha, musi y'ibiti mureke. Asante wa mama wa Yuta, nawapenda sana. Asante na Mungu akubariki.